Direction la nouvelle ville, aql-aɣ télécabine, akka tettwalim, aql-aɣ sennig biomédical, anda d-tteffɣen yimejjayen n lwilaya n Tizi Uzzu, l'université Mulud Mɛemmri, i tettwalim akka ar dihin merra. Voilà, netteddu ɣer la nouvelle ville. Akka tettwalim. Malheureusement, les télécabines akini, neɣ les cabines akini, les vitres-nsent mesxen. Mesxent. Donc, famille-là. Mesxent. C'est un problème. Ur nezmir ara ad nfilmi akken nebɣa. Yetteffeɣ-d yecmet kra, la qualité n l'image cwiya-tt kan. Donc, twalam, aql-aɣ dakini de l'université Mulud Mɛemmri, Ḥesnawa, le campus n Ḥesnawa i d-tettwalim akka dakini. Voilà. Wagi le campus amezwaru mbeɛd Wad Ɛisi. Voilà. Takini, les 2000 logements neɣ les 600 logements i s-qqaren. Akka tettwalim, qrib ad naweḍ ɣer lǧameɛ. Din i tella la station. La station tis snat, en venant de la gare routière. La station tis tlata, en venant de Medduḥa. Twalam les bâtiments i d-yeffɣen dakini gar lbaṭimat publics, ffɣen-d les bâtiments privés dakini, d ijdiden akk i twikini. I les années 94, 95 d asawen i d-nnulfan lbaṭimat akini, ha? Iqdimen d wiki, d waki d-tettwalim akka dakini. Voilà. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer la gare, newweḍ-d ar, akka tettwalim lǧameɛ la nouvelle ville. Voilà, lǧameɛ la nouvelle ville. Tura ad nekcem ɣer la station n lǧameɛ. Voilà. Ilaq yiwen ur yesɛi ara le vertige bac ad yeddu akka dakini, u ad ibedd akka, beddeɣ akka nekkini. Donc, voilà. Aql-aɣ ad nṣubb. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ar tikkelt nniḍen. Tanemmirt-nwen.